lou ululāʻau. Ona ou iloa lea ua tupu le galuega. Uso e tulai, tuafafine taupati, o le aso lenei aso galemu ai. Soso mai atili i le tafega vai. Uso e tulai, tulai mai. Uso e, uso e tulai, tuafafine taupati, o le aso lenei aso galemu ai. Soso mai atili, soso mai atili, i le tafega vai. Uso e, uso e tulai, tulai mai. There is power, power, wonder working power in the blood. Oh, there of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Uso e tulai, tuafafine taupati, o le aso lenei aso galemu ai. Soso mai atili, soso mai atili, i le tafega vai. Uso e, uso e tulai, tulai mai. Soso mai atili, i le tafega vai. Uso e, uso e tulai, tulai mai. Soso mai atili, i le tafega vai. Uso e, uso e tulai, tulai mai. Ia le Atua nei afiafi, tatou o i le Atua i le tatalo. Praise the Lord. Viia oe Tama nei afiafi, ia foi atu lava lou viiga, le faamanu, le faaneetaga ia te oe. Faafetai foi i lau afio ona o lau faamalologa, ia o lou faatasi ia i matou, ia ua faapea foi ona matou toe i ai i luga o upega tafailagi i lenei afiafi, Tama, i le faasoloina o a matou polokalame, valaau i lau afio, i ai lou agalelei i lenei afiafi, lau faaauuga i le tumuae o lau auauna o tautala faasoa, seia oo paia le alofi o vae Tama, ina ia faapea ona agalelei lau afio le kilivaina o le upu lenei afiafi, i ai lau faamalologa foi ia i latou ma faamaloloina ai lau upu aemaise foi o lou tagata Tama, valaau lau afio, agalelei mai le amataina o lenei polokalame seia oo lona faaiuina, faamanuia i latou o matou faatasi, i ai lou agalelei aemaise foi o le taitai o lenei polokalame Global Kingdom ia Greta lo matou Atua, i ai lou agalelei i lau auauna, ia faamanuia mai oe i le afiafi nei seia oo lava ina faaumaina polokalame o lenei po, viia oe ma tele sou viiga ona o Iesu ma Amene. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Praise the Lord. Viia Tama. Nei afiafi ia faatalofa atu foi i si o tatou aiga. E siki le fulu ua kau. Faatalofa i si o tatou aiga o faapea foi ona faatasi mai lenei afiafi. Viia le Atua i lau silasila ma lau maimoa, lau faafofoga foi i lenei aso atoa. Ia saga faamanuia ai lava le Atua ia te oe. Ia faatalofa i le taitai o lenei polokalame faatonu o le Global Kingdom, i ai le agalelei o le Atua ma faamaloloina pea lau susuga aua fuafuaga ma polokalame uma o lenei afiafi ma lenei aso vaiaso atoa ma aso uma lava lo matou i lau susuga. Ia viia le Atua. Faatalofa foi i se uo, se paaga, se o faatasi mai, auauna a le Atua, aemaise foi o faletua ma nisi o faapea ona tatou auai faatasi i lenei afiafi, ia aemaise foi o nisi o le Arise and Shine o mafuta mai lenei afiafi. Faatalofa i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, o le Suafa lava lea ua tatou faatasi ai ma ua faigofie ai ona tatou feiloai. Le Suafa o lo o i ai le mana, le Suafa e matautia ma ofoofogia, i ai lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, ia viia ai lo tatou Atua i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lau faafofoga, faamanuia le Atua i lau silasila i lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Oi, ia afai foi e se isi e le o silafia lou tagata, ia o au lenei o Hana Sevia Ualesi mai Vaitele Fou, le alofa tunoa o le New Life po o le ola fou mai Vaitele Fou. Praise the Lord. Viia le Alii. Ia, o le taimi foi lenei o le Arise and Shine i Aso Faraile uma ma Aso Faraile taitasi. Talitonu lava o le Arise and Shine, ia o le igoa foi lena o la matou mafutaga tatalo. Praise God. Ia, ua faaigoaina ai foi lenei polokalame o le Arise and Shine. E faigofie le tau e tagata o le igoa Arise and Shine, ae e i ai le uiga mamana o lenei suafa po o lenei foi igoa o le Arise and Shine. O lona uiga, o le tagata mataala lava e tatau ona i ai i totonu o lenei polokalame o le Arise and Shine. Ia talanoa foi ia te au le upu a le Atua, aemaise au lea o loo tautala atu, ia aemaise foi o i tatou uma lava o faalogologo mai ae viia le Atua. O lona uiga, ia tatou arise, tatou tulai, ia ma shine, faapupula le malamalama o Keriso. Faailoa le malamalama lea tatou te malamalama ai, le upu ma Afioga Paia a le Atua, mea uma ua tatou tautatala ai, e ao ona tatou savavali ai, auā ia atagia i tatou, fai mai o lo o siomia i tatou e le faapotopotoga o tagata e toatele o lo o matau tatou pe faapei tatou po o ai tatou. O tatou o tusi faitau a le lalolagi, e vaavaai mai, vaavaai atu, vaavaai ane, vaavaai ifo, ae ia viia le Atua i lau silasila, ia o lau tagatagai, o lau gaoioi foi tatou uma lava ua fai ma auauna a le Atua i lenei afiafi ma aso uma o le olaga. Ia faamanuina le suafa o Iesu Keriso. Ia, o lenei afiafi o le a tatou o loa i lau tusi faitau, ia faapea ona tatou o atu ai i lenei afiafi. Praise the Lord. Ia, o le tusi faitau la ua ou aumaia i lenei afiafi, o le tusi faitau lea ia Mareko e 6. Ui lava lenei faitau, ae amata la i le fuaiupu 18 seia oo atu i le 23, ae se i tatou faitau atu i ai. Tatou malamalama foi i lenei tala, ia o le tala foi ia Herotia foi lea, le fafine lea sa toalua o Filipo le uso o Herota lea na la toe nonofo ae. Praise the Lord. Ia ae faalogologo ia ma e faafofoga mai ou te faitauina. Auā sa fai atu Ioane iā Herota, e sa ona e faiāvā i le avā a lou uso. O lea na ita ai Herota iā te ia. Na ia fia fasioti foi iā te ia, a ua le mafai. Auā sa mata'u Herota iā Ioane, ina ua iloa o le tagata amiotonu o ia, ma le paia, sa leoleo foi o ia iā te ia, na faalogo foi iā te ia ana faia mea e tele, ma faalogo iā te ia ma le fiafia. Praise the Lord. Ua oo i le aso e paganoa, o le aso lea e fai ai le faamanatuga o le fanau mai o Herota. Praise the Lord. Na fai ai e ia le talisuaga tele i alii sili ma alii o au e taitoafe, ma matai sili o Kalilaia. Ua ulufale foi le tama teine a Herotia ua saa, ua faafiafia ai iā Herota, atoa ma i latou sa taooto e aai faatasi ma ia. Ona fai atu ai lea o le tupu i le teine, ia e fai mai ia te au se mea e te manao i ai, ou te avatu ia lava ia te oe. Praise the Lord. Ua ia augani foi ia te ia, so se mea e te fai mai ai, ou te avatua lava ia te oe. E oo lava i le vaeluaga lemu o lou malo. Ona ulufafo lea o ia ma fai atu i lona tinā, se a se mea ou te fai atu i ai? Ua fai mai e ia, o le ulu o Ioane le Papatiso. Ona ulufale loa lea o ia i le tupu, ua telelise, ua fai atu ia te ia, ua faapea atu, ou te manao ina ia e aumai nei lava ia le ulu o Ioane le Papatiso i se tanoa. Praise the Lord. Ui, o le 25 lea e uma ai, viia le Atua. Fai mai, Ou te manao ia e aumai nei lava le ulu o Ioane le Papatiso i se tanoa. Praise the Lord. O le upu lea ua faamamafa nei i le tatou faitau lenei afiafi. Ia e aumai nei lava ia te au le ulu o Ioane le Papatiso i se tanoa. A, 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 A tuu atu le gagana faa-Peretania. At her mother's urging, the girl said, I want the head of John the Baptist on a tray. Ou te manao i le ulu o Ioane le Papatiso i se tanoa. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei afiafi. Fai mai le auau po o le timo o lau tala i lenei afiafi, o le oti ma le ola o lo o i le pule a le laulaufaiva. O le oti ma le ola o lo o i le pule a le laulaufaiva. Praise the Lord. Tatou faalogo i lenei tala na ou faitauina atu. Le tala ia Ioane le Papatiso. O Ioane le Papatiso o ia o se perofeta lea na tatou faalogo i le tala a Herota e usitai ma faalogo Herota i ai, ona o le tagata e amiotonu, o le, ona o le tagata foi e paia. A ea? O lona uiga o Ioane o le tagata e tautala sao, e tautala tonu lava ma moni tagata. E le popole ai Ioane pe ita pe a, ae faatonu le mea sao. A ea? Praise the Lord. Pei ona e faafogafoga mai i le Tusi Faitau pe a e finagalo ai ma e manao ai, ia tua sou taimi e te faitau ai. Ae fai mai, o Herota lea le tupu lea na faamanatu lona aso fanau. O Herota lenā na toe nonofo ma le toalua o lona uso o Filipo le uso a Herota. Na toe nonofo ma le toalua o Filipo e igoa ia Herotia. Na fai mai na valaau atu i ai ia Ioane le Papatiso, e ta'u i ai, e lē mana'o le Atua e te lua nonofo ma le toalua o lou uso. Praise the Lord. Fai mai, e lē mana'o le Atua. O lona uiga o le agasala le mea la ua ta'u sa'o lava i ai e Ioane. John had been telling Herod, it's against God's law for you to marry your brother's wife. It's against, o lona uiga o la e tete'e i le mea la e mana'o ai le Atua, aua ne i fai ava i le ava a lona uso. Agaga le fiafia ai, le fiafia la Herota, ae le i soona faia e Herota se mea faaletonu. Sa le fiafia ae na te iloaina o Ioane o le tagata amiotonu, o Ioane foi o le tagata e paia. A ea, praise the Lord. A o le mea ua tupu, ua ova le tiga o le loto o Herotia, le tagata lea na te iloa le leaga o lana mea lea o lo o fai. A ea, o le fafine, o le tinā, tinā leaga. Praise the Lord. Ua faalogo i le leo o Ioane, ua, ua ita, ua fia tagolima iā Ioane, ua fia fasioti iā Ioane. Ae a? E le mafaia e ia aua e pule Herota ia te ia. Ae a? Afai e ava Herota iā Ioane, ia, e tau foi ona ava ia le tinā. Praise the Lord. Le aso la lea o le, o le faamanatuina o le aso fanau o Herota, o le aso lea na fai ai le faiga tele lava e Herota mo tagata maualuluga o lona Malo. Ae, ia, na valaaulia uma e Herota tagata e tatau ona valaaulia i le, i le tausamaaga lea o lona aso fanau. Ae ke iloa le mea na tupu? Na i ai ma le tama teine a le fafine lea o Herotia, e igoa foi ia Herotia. Ua alu atu ia, ua faafiafia, ua siva ai i ina i totonu o le, o le, o le, o le, o le fiafia lea ua fai. Ae e te silafia foi a tau fiafiaga, o lona uiga, o fiafiaga e inu ai ava malosi, e inu ai le pia, fagu malosi, o a lava mea uma, e inu ma fiafia ma pisapisao ai tagata aua o le celebration le mea lea. A ea, o le mea lea na tupu, ua ona na ua aai ma pisapisao le, le mafutaga lea. Alu atu loa le tama a Herotia ua siva ai loa i ina. Tatou malamalama lelei i tagata ae ona onana pei o tamaloloa. E tilotilo atu i le siva a le teine, ua faapea ona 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 matuai ia fiafia ai lava lona loto ma ua fia manao atu ai i taga a le teine la e fai a ea. Ua fai mai o le manaia, le Tusi Paia Palagi o lo o taua mai ai le manaia tele ua matua faafiafiaina le loto o le tamaloa o Herota i le siva a le tama lea a Herotia. E te iloa, fai mai na fai atu le tamaloa, o le a lava se mea e te manao ai, aua foi ua ona, ua ese le mafaufau. E tatou te le iloa foi o lagona o mea o tamaloloa pe a tilotilo i ni ata faapea. E toe fia faitoalua atu lava i nei teneti e gaoioi mai o latou lima ma tama tamailima, ua sisiva mai a ea. Ua fai atu ai loa lana lana tala i le teine itiiti, o le a lava le mea e te manao ai, ou te faia lava mo oe. E oo lava i le vaeluaga lemu o lou malo, ou te avatu ia te oe. Praise the Lord. E te iloa oe, na siva le teine itiiti, ae fesili loa i ai ma le, ma le tupu lea, po o le a se mea e manao ai. E le i toe faatali le teine itiiti, e le i tali foi i i le teine itiiti. Na alu i fafo le teine itiiti i le mea o lo o i ai lona tinā, ma ia fesili i lona tinā, po o le a se tali e tali atu ai i se mea e manao ai. A lea fai mai le tala lea faa-Peretania, fai mai, At her mother's urging, the girl said, I want the head of John the Baptist on a tray. E le o se mea na iloa e le teine itiiti, a o lona tinā, ua ia fai i ai, fai i ai ke manao i le ulu o Ioane le Papatiso i le taimi nei lava. Praise the Lord. E te iloa lea ua faataunuu ai i le ita o le fafine lea o Herotia. Ua fasioti tagata ai i Herotia. Ua ia faaosoina ai lana tama, e alu atu e tau atu i le tupu, e manao i le ulu o Ioane le Papatiso. A o si toeaina o Ioane, o lo o i totonu o le falepuipui, o lo o noanoa ai, ona o le mea lea i lona valaau atu iā, iā Herota e tusa ai ma le mea e le o finagalo i ai le Atua. A ea. Ia na alu atu le teine itiiti ua fai faavavevave i le tupu. Ou te manao i le ulu o Ioane le Papatiso i le taimi nei lava. Praise the Lord. Ua tiga le tupu. Tiga auā foi la e na te iloa o Ioane e na te faapelepeleina, e na te iloaina o le tagata e amiotonu, o le tagata foi e paia Ioane. Ae ua le mafai, talu ai o lana tala na fai i le teine itiiti, po o le a lava le mea e manao ai, aemaise o la e i ai tagata o ana malo o lo o latou aai ma fiafia, la ua faapea na ia, o la e iloa atu lona pepelo pe a toe fai se isi tala i le teine a ea. Ae galo iā Herota le silafaga a le Atua ma le fetalaiga a le Atua Tulafono e sa ona e fasioti tagata a ea. Praise the Lord. Ia ae na fai lava, avatu lea o le ulu, tuu sao ai le teine itiiti. Ia na alu lea o le teine itiiti ave i lona tinā. Praise the Lord. Fai mai le autū o lau tala i lenei afiafi po o lau talanoa atu, o le ola ma le oti o lo o i le pule a le laulaufaiva. Praise the Lord. O le oti ma le ola, o le ola ma le oti o lo o i le pule a le laulaufaiva. Na fasiotia Ioane le Papatiso ona o le tala na fai e le tinā o ia Herotia i lana tama ina ia aumaia le ulu o Ioane le Papatiso. O se mea e le manaia, o se mea e le lelei, se tinā e faia se fautuaga faapenei, e faia se manaoga faapenei, ua faataunuuina, ua fasiotia ai le tagata o le fetalaiga a le Atua, aua e te fasioti tagata. A o le tinā, tinā i lenei afiafi, o se tala lea e uiga ia Herotia, e faapea foi ona toe avatu lenei afiafi mo i tatou, o lau tala e fai, e oti ai le tagata, e manu'a ai le loto o le tagata, e tiga ai le loto o le tagata. O le mea e te fai atu ai, e faapena ona faaumatia ai le soifua o le tagata. A ea, pe afai foi e lē lava foi le faautauta ma le faatuatua ma le iloa e Herota po o le tagata o lo o e fai ai po o lou toalua se uiga e tatau ona fai. A ea, o nisi o tamā e usitai i mea e fai atu ai tinā. Tiga na sese e faia lava ina ne i le fiafia le tinā iā ia. Ae o le fautuaga, e te le faia se mea e faafiafia ai le tagata, po o lou toalua po o ai, ae e te faia le mea e fiafia ai le Atua. E te faafiafia le Atua, ae le o le faafiafia o le tagata. A ea? Praise the Lord. Fai mai ia e fefe le tagata e fasioti le tino ma le agaga. A ea? Ae le o le tagata a oti lava le tino ua uma foi. Praise the Lord. Viia le Alii. Pei ona tatou iloa i lenei fafine o Herotia, o le lē magagofo mai ma lenei mea, ae faataunuu i le aso o le faamanatuina o le tausaga o le timā iā Herota. O se fautuaga mo tatou tinā, ia tatou faia mea e ola ai o tatou aiga, fautua i le ola, ae le o le fautua i le mea e oti ai o tatou aiga. Fai mai, ou te manao i le ulu o Ioane le Papatiso. E leai ma se aoga o lea mea. Ah, praise the Lord. Pe a tatou mafaufau i ai i le ulu o le tagata, o le a sa tatou mea e fai ai i le ulu? Ua na o le fasiotia ai o nei tagata, a o tagata na faia e le Atua. Fai mai le molimau a Herota e paia, e amiotonu, leaga o le perofeta a le Atua, e mulimulitai i le finagalo o le Atua, tautala i le mea moni. E le i popole lava Ioane i ai pe oti, a lea ua oti, a ua ta'u atu i le tagata, ia ola ma ia iloaina e tatau ona fai le amiotonu, le mea o finagalo i ai le Atua ia te i tatou. Ae aua tatou te gūgū i mea e ao ona tatou tautatala ai mo le faamanuiaina o tatou aiga. Praise the Lord. Faapei ona faia lenei tinā o Herotia. Viia le Alii. Ae fai i le fanau ua ia aoaoina se uiga leaga i lana fanau po o lona afafine. Afai o i tatou o le arise and shine, tatou tulai, tatou avatu le ola i so o se tasi. O ai o manao i le ola, avatu i ai le ola, tufa i ai le ola. A ea le malamalama o Keriso ua ia te i tatou, ia faamalamalamaina ai e o lo o moomia le malamalama. Ae le o le pei o le mea o faia e lenei tinā. A ea, praise the Lord. Tatou mafaufau foi iā Iesepela ia. Praise the Lord. Le toalua o Aapo. Le na manao fua i le tovine o Napota. A ea, viia le Atua. Manao ae le sana mea tuatino, tautala sao a Napota. O le tovine o le tofi o lona aiga. A ea, e manumanu foi o ia i mea totino a lona aiga. Faapea o tatou Samoa. Tatou te manumanu i o tatou fanua, o tatou aiga, na fai e tuaa o tatou tuaa, faapena ona oo mai o tatou vaitaimi, e tatou te faapelepeleina, leaga o mea na faia e o tatou tuaa ua mavae, tatou te ola ma tutupu ai. Naunautaiga o Napota, ina ia faapelepele pea o ia i mea a lona aiga. Ae a? Na avea le manao o Aapu ma mea ua sau ai lenei fafine leaga, ua manao e faafiafia lona toalua, a ua le manao e faafiafia le Atua i le mea moni, ua faapea ai foi ona oti ai Napota ia. Viia le Atua. Aisea ua ia faia tusi ua saini ai Aapo le tupu, ma ua avatu i totonu o tagata ina ia faapea ona o ane i ai i i, ma ia latou talanoa atu e uiga i le faifai o Napota i le alii, faapea foi ma le tupu. A ea, tatou malamalama ai i, e le o se mea lelei lea mea, o le oti o le tagata, ona o le talanoa a tatou tinā, arise and shine, tulai faasusulu le malamalama, tulai faaola se agaga, tulai faaola nisi o fia ola mai ia te oe. Praise the Lord. Fai mai, ati le fale o Tavita na pau. O lona uiga, o autafa o mea o tatou nonofo ai, o lo o i ai tagata o lo o fia fausia o latou ola, o lo o fia fausia o latou loto, e fia manaomia oe e te fesoasoani. O ai o fia ai fesoasoani i ai, fia maua se tupe fesoasoani i ai, a e ati le fale o Tavita ua paʻū. Ae le o le ati ina ia faapea po ina faapaʻū ina ia faapea ona paʻū atili ai i lalo, a o lau o lo o oe o le tagata ua e iloa le Atua, e tatau ona e tago i ai, e sapasapai i luga, praise the Lord. Ae le o pei o lenei tagata o Herotia ma lenei tagata o Iesepela, le lē tutū ai i luga o ni aiga, le lē tutū ai i luga o ni tagata, a ua faapea ona fasiotia ai foi. A ea, viia le Atua. O le tagata o le Atua ma le auauna o le Atua, na te iloa le manaoga o lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. O lona uiga, afai o ia te oe le faauuga a le Atua, e te alofa atu ma e agalelei atu ma e fesoasoani atu ina ia faapea ona lua tutū faatasi ma se o moomia se fesoasoani. Viia le Atua. Praise the Lord. Herotia i lona i lana tama. Fai i ai e te manao i le ulu o Ioane le Papatiso. A ea. A o Iesepela iā na, i, i, iā Aapo, tu ia i luga alu e ai, ma e fiafia. Aisea? Ua i ai le togafiti e fai, ina ia fasiotia ai Napota, ae aumai le tovine e fai ma ia. Ae i ai uma lava siusiu o ia mea, a ea, praise the Lord. Pei ona o manu o uli na etoeto i le toto o Napota, ia e faapena foi i latou na faaoo le oti po o Iesepela, viia le Atua. Praise the Lord. Ma Aapo lona toalua, viia le Alii. Lenei afiafi o le fautuaga, o le faamalosi ia te i tatou, ia tatou iloa ona tatou auauna i le Atua pei ona tatou alalaga pea i le Atua, o le Atua o le alofa lava ia, o le Atua o le Atua talimanao, ia tatou faia mea e tusa ma le finagalo o le Atua. Faapei ona valaau atu o Ioane le Papatiso, e le finagalo le Atua i le mea na te faia, ae tiga ai. E tiga le mea moni, ae tuu, e tiga le upu moni ae tuusaoloto ai oe i le mea moni. Auā ana poto Herota, faaaoga, fai po o le a se faiga e fai ai, ona uma lea e leai se vevesi, e leai ni oti, e leai ni maliu, a ea, viia le Atua, praise the Lord. A tatou mafaufau i le toalua o Pilato i le taimi ua i ai Pilato i luga o le nofoa faamasino e faamasino ai Iesu a o sauni atu i ona faamasinoga. A ia. Fai mai o la ua tietie Pilato i luga o le nofoa faamasino, ae tuli mai lava e lona toalua, tinā lelei, tinā fautua lelei, tinā fautua i le ola, tinā o le ola lava ia. Tuli mai lava e le fafine la auauna, tuli mai ua saofai Pilato i luga o le nofoa faamasino, ia oe ane i e mao i lena tagata. Na ou matuā tigaina i lau miti na fai ia te ia. Viia le Atua. Lagona le mea tatau na fai, fautua loa. A ea, praise the Lord. Alofa foi i lona ia toalua. Ma le tagata o lo o talitonu i le Atua, e faia mea sili mo, mo ia ma lona aiga. Tinā, o tinā faapea tatou te vaavaai i ai. O tinā faapea e aoao ai o tatou olaga. Ia tatou fautua i le fautua e ola ai. Ia tatou fautua i fautua e manuia ai tatou. Ae aua tatou te fautua i mea tatou te leaga ai ma agasala ai tatou, aemaise o le vaaiga a tatou fanau. Ia oe anei e mao i lena tagata, na ou matuai tigaina lava i le miti na, au, na fai i lena tagata. Praise the Lord. Tinā, arise and shine. Tulai, faapupula Iesu Keriso. Fautua i le fautua manuia ai le aiga. Fautua e le fautua e manuia ai le galuega o lo o e galue ai. Fautua e le fautua e faapea ona faamanuiaina ai le Ekalesia o lo o e i ai. Viia le Atua. Aua e te fautua faapei o Iesepela. Aua e te fautua faapei foi o lenei fafine o Herotia. Praise the Lord. Tautala i le mea moni, pe oki pe a, e leai lava se mea e te popole ai. A ea, viia le Atua, o loo i le Atua le tau. Ae fai mai e a foi Herota ia? Fai mai, o le a lava le mea e te manao i ai, e oo i le vaeluaga lemu, o gā loa ua sepa le vaai tilotilo atu, oka se aulelei o le teine lea, oka se, se gā ioio mai o le, o le, o le, o le siva a le teine. Manao ai le loto, aua e le teitei faapea. A ea, viia le Atua. Mamulu atu ai ma tala e le tatau ona fai, mamulu atu i ai, o le a le mea ua fanau mai ai? Fanau mai le oti. A ea, praise the Lord. Viia le Alii i lenei afiafi. Tatou mafaufau foi i Tina Eseta, i le taimi na alu atu ai si ona tamā Moretekai. A ea, le malamalama Eseta ua avatu le tala i lavalava ma mea o taoto ai Moretekai ma lavalava ai. Ae a, ave i ai le ofu e ofu ai, ae toe faafoi, fia iloa po o le a le mafuaaga. Aumai le tali, Ne i e manatu ifo a ua fai oe ma masiofo o le tupu, e te ola ai ma e sao ai i ina. A ia faia se faiga agai i le tupu ina ia faaolaina sa Iuta. A ea, ua alu i ai Moretekai mo se fesoasoani mo sa Iuta ma iā Eseta. Fai mai na nofo Eseta ma toe tuli atu le auauna. Fai atu iā Moretekai, faapotopoto uma tagata o i Susana, ma fai i ai, e anapopogi mo au, anapopogi mo Eseta, 30 tausaga po o aso, o lo o faapea ona le mafai ai ona alu atu i o i le tupu. Ae ia anapopogi ina ia mafai ona alu atu i le tupu. A ea, auā na o le lava e faaloaloa mai ai le tootoo auro o le tupu, pau lava lena o le tagata e faigofie ma matala ai le mea o lo o faia i le taimi lea iā Eseta ma le va ma le tupu. Viia le Atua. Fautuaga lelei ua avatu e Eseta i lona nuu e ala atu i si ona tamā o Morotekai. Anapogi. Ua ia atu au le anapogi, o le anapogi o le auala lea i le Atua mo tatou manaoga. Mea faigata e talaia, a ea? Praise the Lord. A o le fautua lelei a lenei teine o Eseta, na ia avatu i lona tamā, avatu i lona nuu, ea, e le i talitualimaina. Aisea ua saili i le Atua? Praise the Lord. E moomia ni tinā o ni aiga e saili i le Atua la latou tofa, la latou fautuaga. Praise the Lord. Viia le Alii. Faamoemoe i le Atua e talia mea uma ma na faia faaiuga uma. Praise God. O le a le mea na tupu? Na ola sa Iuta. Viia le Atua. E le i atoa le 30 o aso ia taua ae a? E alu atu Eseta ua faaloaloa mai le tootoo auro o le tupu. Viia le Alii. Ma sa ola ai foi sa Iuta ona o lenei tamaitai o Eseta. Viia le Atua. Fautua lelei, fesoasoani lelei, e manuia mea uma. Viia le Atua. Tinā i lenei afiafi a o e faafofoga mai i lou leo, aemaise foi o tatou aiga uma o ai o faalogologo mai, fautua ina ia ola le aiga. Fautua ina ia ola lau galuega o e galue ai ma nisi o i ai ou autafa. Fautua ina ia ola le Ekalesia. Praise the Lord. Tinā o i tatou o pae maʻauli i totonu o so o se mea tatou te i ai. O tinā foi ua faatusaina i ai le Ekalesia a le Atua. Praise the Lord. Fai i tatou ma faamanuiaga i so o se mea tatou te i ai. Ae aua ne i faia i tatou ma mea e faaletonu ai mea o tatou i ai. Faapei o nei tinā toalua na ou tau atua, Herotia ma Iesepela. Viia le Alii. Praise God. Tatou manatua foi Apikaila, le toalua o Napalu foi la ia lea. Na agalelei Tavita i uta i le vao a o latou i ai ma ana auauna. Ae ina ua iloa e nisi o taulelea sa fai ia Apikaila, O le a sau mea e fai? O le tagata na agalelei mai ia te i matou, leai ma se mea na le iloa a o matou faatasi ma latou i le vao, a ua feau mai i ni mea e ai ma ni fesoasoani mo latou. Oi, ae oso i luga Napalu ae le i iloa e Apikaila. Ke iloa oe, na matua lagona e Apikaila le popole. Auā foi ua fai a i ai taulelea, o le tupu lea e toa, e ula vale, o a mea uma lava. Afai ae taunuu atu, ia talofa e, a ea, viia le Alii. O le a le mea na tupu? Faatonu e Apikaila mea e fai ma oso ma latou o muamua atu taulelea ae mulimuli atu. Fai mai ina ua iloa atu e Apikaila Tavita ua aga mai o le a alu atu le fasiga o Napalu ma i latou uma, na toatuli mamao atu lava le tinā o Apikaila. Aisea? Tau avatu se faamaualaloga, faamaualalo atu iā Tavita ina ia alofagia faamagalo mai. E tusa lona toalua o Napalu ma le igoa o lo o ia igoa ai. O le uiga lava lena o lona igoa. A ia alofagia lana auauna fafine ua alu atu, ina ia faapea, ina ia aua ne i faamaligiina pe sasaʻaina se tootoo. A ea? Viia le Alii. Fautua lelei loa loa le mea la tupu, tu i luga, savali, fai le galuega. Arise and shine. Le a le mea ua tupu ia Apikaila? Arise and shine. Savali. Alu e fai le faiga. Faalelei le ala ae le i oo mai le tagata. Tupu faafitauli, tupu faalavelave, e feoti ai nisi o lona nuu ma lona aiga. Viia le Alii. Na alu atu le faamaualaloga, fai mai e a Tavita, fai mai Tavita, haleluia, iā Apikaila, praise the Lord, viia le Alii. Faafetai i le Alii le Atua o Isaraelu, o le na auina mai oe i le aso nei e faafetai aʻe ia te au. Ua e vaai, faafetai ia Tavita iā Apikaila. Praise God. Faafetai foi i lou mafaufau ma faafetai ia te oe ina ua e taofi ia te au i lenei aso, ina ne i ou alu e sasaa le toto. Praise the Lord. Ma taui le leaga e lou lava lima. Viia le Atua. E moni, o lo o soifua le Alii le Atua o Isaraelu, le na taofi mai ia te au, ina ia ou le fai se mea leaga ia te oe, auā ana e le faataalise ona sau e faafetai ae ia te au, po ua le toe iā Napalu i le malama ae o le taeao se tulai atu i se aupā. Viia le Alii. Praise God. Faafetai e Tavita ua faafetai ai ia Apikaila. Auā o lona uiga ana le alu atu Apikaila, oka oka e. Pei lava o le mea lea tatou te vaai atu ai i pomu, mea la e tutupu mai la atunuu, na le alu atu lava o lea mea, mu ae lea mea i luga. A ea, viia le Alii. E faafetai ia Tavita ua le oo atu ia ina ae sasaa le toto o tagata aemaise o Nabala. Fautua i le fautua e ola ai, ae le o le fautua i le fautua e oti ai tagata. Viia le Alii. Praise the Lord. Tinā lenei afiafi, arise and shine. Pei ona tatou vaavaai i le arise a Apikaila, oso i le asini po o le alu ai, o ai. Aua lava ne i i ai se mea e faaletonu, aemaise o le loto o le tagata o le Atua, ina ne i afaina. Viia le Alii. Praise God. Viia le Atua. Praise the Lord. Tatou mafaufau foi, i le tinā ia Raava. Se tinā e fai mai e talitane, a o se tinā e ese le mata'u i le Atua. Tala na ia faalogo atu i ai i le taimi na omai ai Isaraelu o ese mai Aikupito, na faapaumatūina ai le a? Praise the Lord. Viia le Alii. Le sami, ae kolosi ai a ea. Le ala foi lea na ia faaolaina ai sipai e toalua na aumai i ina i le nuu o Isaraelu e vaai pe sipai le nuu o Ieriko. Tagata mata'u i le Atua. Na te musu e avatu tagata o le Atua ina ua alu atu le feau o le tupu o Ieriko, ae na ia faia se tala e ufiufi ai. A na le faia foi e Raava lea mea semanu e a, e fano uma Raava ma lona aiga. Praise the Lord. Ae fai mai ia Raava i tama nei ma taulelea, fai mai ai Iosua e lua, na matou faalogo i ia mea ona liusuāvai ai lea o matou loto, ua le toe ai lava se malosi i se tagata. Le loto o le tagata ua faamatala lona mata'u ma lona fefe, aua o le mata'u o le fefe i le Atua, le Atua o Isaraelu, na faia mea matautia, ua faapea ai ona sao i totonu o le sami ulaula. Praise the Lord. O tainane o ia lava e toatasi au fai mai, ua matou faalogo ia mea, na liusuāvai ai lea o matou loto. Praise the Lord. Ua le toe i ai lava se malosi i se tagata ona o outou. Auā o le Alii lo outou Atua, o le Atua ia i le lagi i luga ma le lalolagi i lalo nei. O lenei se i oulua tautō mai ia te au i le Alii, auā ua ou agalelei atu ia te oulua, ia oulua agalelei mai foi i le aiga o lou tamā, ma ia oulua tuu mai ia te au se faailoga faamaoni i le taimi e omai ai e osofaia Ieriko a ea. Se vaai le loto o le tinā, fautua lelei, galue lelei e nanā tagata ia, ina ia ola ia ma lona aiga. Tatou malamalama i ai. Fai i ai le tala a tama po o le tautoga po o le latou tala faatasi ma Raava, tuu ua e sisi ae se fua mumu le faamalama ua tuutuu ifo ai i maua i lalo. Lelei lau tautala, lelei lau gagana, lelei mea e te faia, e manuia lou aiga, e ola lou aiga, e ola ou tagata, e ola mea uma na e te manao ai, po o au uō, po o ai lava, o lou aiga, o lau fanau, pe afai e a, e lelei oe e talanoa atu. Fai mai foi, a lelei lau molimau, ola oe, a ea, ola ou tagata, pei ona manuia o mea uma na faia e nei tinā ua ou laulau atu. O ni tinā o le talalelei, o ni tinā mata'u i le Atua, o ni tinā faalogo i le Atua, o ni tinā lava e matuā talitonu ma le faatuatua i le Atua. A o Herotia, le fautua leaga, le malamalama, leai se mea e faia i le ulu o Ioane le Papatiso, ae na ia manao lava e fasioti. A, e le o ia na tagolima i ai iā Ioane, a o ia ua i lona ulu le toto o Ioane le Papatiso, ona o lana fautuaga leaga. Faapea foi le tinā iā Iesepela, tinā o faalogologo mai lenei afiafi, o le faamalosi lena mo i tatou. Tulai, susulu atu le malamalama o Keriso ua faamalamalamaina ai i tatou. Fai mai le tupu i le teineitiiti na Siva, Tau mai ia te au se mea e te manao ai, o le a lava se mea e te manao ai, e oo le vaeluaga o lou malo, ou te avatu lava si nei alualu koko laitiiti ae fai i ai nei folafolaga. Aisea? Ua sesepa le vaai, ua leaga le mafaufau, oti ai le perofeta a le Atua. Ia, tatou iloa uma mea uma e oo i nei ituaiga tagata. A ea, praise the Lord. Viia le Alii. Faia le filifiliga i mea lelei, faia le tautalaga i mea lelei, ma ia ola mea uma e i ai i tatou tinā, aemaise tinā o faafogafoga mai, avea polokalame foi o lenei vaiaso ma lenei afiafi e fai ma faamalosiau ia te i tatou, ina ia toe tapue ai o tatou ola, ina ia toe faasavalia ai i tatou i lenei vaiaso i lona faaiuina. Viia le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe o e faafogafoga mai lenei afiafi, a o tatou mafuta ai foi le tinā fautua lelei ma le tinā fautua leaga, ia anatemaina le fautua leaga o Herotia, anatemaina le fautua leaga a Iesepela, a ia faapea ona tatou mulimulitai ia Apikaila le tinā lelei, ia Raava le tinā lelei, ia faapea foi ma le ava Pilato, le na fai mai ia Pilato a ua tietie Pilato i le nofoa faamasino e tuuifesili i lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ae fai mai le tagata na sau, fai mai lou toalua, ia oe ane e mao i lena tagata. Na ua matua tigaina ana leila i le miti ia te ia. Praise the Lord. Fai se faiga e manuia ai lou aiga, manuia ma oe, manuia le fanau, manuia le falefaigaluega, o au uo, o ou aiga, so o se mea e te i ai ma e tau i ai, faia i tatou mea ia ola ai o tatou aiga. Faamanuia le Atua i lenei afiafi le polokalame a le Arise and Shine. Faamanuia le Atua i faigamalologa o lenei po, ia foi le viiga ia Tamā. Tumau mai le faatauvaa i o tatou tagata. Tamā, viia lau afio lenei afiafi. Faafetai tele i lau upu lo matou Tamā. Ia i ai le agalelei o lau afio, ia alu ma le afi, ia alu ma le mana Tamā. Fea se mamao o oo i ai Tamā faamolemole. Faamalamalama e lau afio lau upu i mea uma lava o agai i ai lau upu. Ia i ai foi lou agalelei i lou tagata Tamā, ina ia i ai le viiga faamaualuga atu ia te oe le Atua lo matou Tamā, ma lo matou Alii o Iesu Keriso. Faamanuia le OP i lenei afiafi Tamā, faamanuia le faalogologo a ou tagata, ona o Iesu a ole ma valaau ai. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.